Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye canke mwiriwe, bivanye n'aho muherereye canke n'amasaha muriko murakurikiranirako ino mbonesha kure. Tujuni KP1 novuga ati aha turi ni muri province Gitega, commune ni Gitega, novuga quartier ni Karera ya kabiri. Aha turi kumwe nk'uko mubibona n'umunyacubahiro ngaha aza kwivuga izina. Aha turi ku bitaro, nibaza yuko aza kuvuga byinshi. Reka rero tudatebeje tumuhe ikaze, hanyuma yidondore tutangure n'ikiganiro cacu. Murakoze, karibu sana. Murakoze. Je nitwa muganga Nshimirimana Innocent, nkaba nkorera kw'iri vuriro Dove of Love riri Karera ya kabiri. Ni munsi ya ETS, kw'ibarabara rija kuri Gitega International Academy GIA. Dove of Love ni ivuriro ryarose uruhusha rutanzwe n'ababijejwe mu mwaka w'2020, ariko ryatanguye gukora ku mugaragaro kuva mu mwaka w'2022. Ibisanzwe rero birangurirwa muri clinique Dove of Love ni ibi bikurikira: muri Dove of Love hariho igisata co kuvura, ico bita médecine générale, hariho consultation médecine générale, hariho na consultation spécialisée, aho dufise umuganga avura indwara z'umutima aza arahaca, nubwo atahama, ahaca kabiri mu kwezi, samedi, aba ari samedi. Hama turafise igisata co kuvura indwara z'abana, ico bita pédiatrie, kuvura abakuze, médecine interne, kuvura abakenyezi bibungenze n'abafise izindi ndwara zifatiye ku bihimba vy'irondoka, gynéco obstétrique. Turafise n'igisata co kuvura araba bakomeretse bita chirurgie. Hama hariho service des urgences, aho twakirira abantu baba bifuza ubufasha bunyaruka. Aho naho hariho ababa bafise ivyihuta bijanye n'ubugwara busanzwe, atari ivyo gukorwa canke atari bikomere, urgence médicale. Hakabaho na urgence twakiriramwo arababa bakomeretse, urgence chirurgicale. Hama turafise n'igisata ca laboratoire, tukaba dupima ibipimo bitandukanye, harimwo igisata ca biochimie n'ibikorerwayo, igisata ca hématologie n'ibikorerwayo, parasitologie n'ibikorerwayo. Muri rusange nuko laboratoire yifashe. Hama twebwe ngaha umurwayi aje turamwakira, tukamufasha ivyo dutegerezwa kumufasha. Hama ari uja mu bitaro akajayo, ari ubutaha agataha tumwandikiye imiti. Muri rusangi nuko dukora, ari n'uwo turungika ku rindi vuriro tukabikora, kuko navyo biba biri mu buvuzi. Rero Dove of Love turakira abatwitura, turafise abaforoma bavyize, babinonosoye, baradufasha. Hama urumva hariho n'umuganga w'umu généraliste. Turakora ibyo tuba dushoboye. Hama benshi kandi barahatorera akoyoko. Ego, murakoze. Nibaza yuko iki ni ikiganiro dusanzwe dukora, ni ikiganiro citwa "Imbuto itewe niyo imera". Ni ukuvuga iyo umuntu ateye ibigori hakura ibigori nyene. Rero iki kiganiro cerekana urukundo mu bantu. Kumbure twaje ngaha kugira ngo abantu babonye ngaha, nk'uko dusanzwe dutemberera ahantu hatandukanye tugasangayo abantu bagwaye, kugira ngo tubabwiye rino vuriro bazohore baca baza ngaha. Rero kubw'ibyo ndibaza muganga, ngira ntimumeze nk'abandi bose, ngira haje umurwayi muramwakira neza nk'uko wabivuze, mukamwitwararika. Ego, muri Dove of Love umurwayi aje, turaraba ko ari ivyihuta agashikira muri urgence, canke agaca kuri ngaha anya akaja kubonana na muganga. Urumva vyose bivana n'uri kuri uriko arakora kuri accueil triage, uko abonye umurwayi. Hama umurwayi tukamufasha mu mwanya ushoboka, ari imiti tukabanza tukayimuha, ipimo tukamutuma, hama tukaza kumwandikira imiti, canke tukaza gufata ingingo yo kumushira mu bitaro twabonye ibipimo ukuntu bimeze. Umuntu rero aje, ico dukora ni ukwihuta kumwakira, hama kugira tubone ico tumufasha. Yego. Ubu dukorana KP1 yasanzwe yarabonye ati araba yumva ati hari ivuriro rikomeye riri mu ntara ya Gitega aho bita Karera D, nkuko wabivuze. Aravuga ati uko biri kose dutezwa kwizerana n'abo bantu kugira ngo abantu bazoba babuze, bazoba bafise ubugwara kanaka, bashobore kuza babiture. Wumva gute uwo muntu ari mu gihugu ca Etazini yarizeye rino vuriro kugira ngo kumbura azohora arungika abantu baze kwivuriza ngaha kw'iri vuriro ryanyu? Bon, ubwa mbere ni ukumukengurukira kuba yarahisemwo ivuriro ry'iwacu mu mavuriro menshi yari ahari, yari guhitamwo. Hama twe twemeye yuko abo azozana tuzobandanya tubakurikirana uko bitegerezwa. Hama uko gufashanya gukorera hamwe nawe kubandanye. Rero nta kindi dufise twovuga atari kumushimira no gusaba yuko iyo partenariat, uko gufashanya, uko gukorera hamwe nawe vyobandanya. Ico twe dusabwa ni ugukora umwuga nk'uko bitegerezwa kugira uwo muntu aba atwituye ashobore kumva aronse agahengwe. Ego, murakoze. Aho kumbure ayandi mavuriro menshi usanga akora 24 sur 24, mwebwe murafise amasaha mugeza ko mugaca mwugara, canke mukora 24 sur 24? Mu bisanzwe ivuriro rikora amasaha 24/24, ryama ryuguruye kuva ku wa mbere gushika ku wa Mungu, kuva minwi gushika iyindi minwi, ntitwigera twugara. Wanabonye uriko uratembera ko wagiye urabona ama chambre de garde, ni ukuvuga aho ababa bari kw'izamu barara. Gusa ico novuga nuko mw'ijoro harara umuforoma n'umu laborantin. Hama umuforoma haje umuntu aramwakira, iyo hagize ikimuzazanira umuganga bamurondera kw'itelefone, ariko nawe nyene ntaba aryamye, aratanga avis, bibaye ngombwa agashika no kw'ivuriro mu gihe arico kiba gikenewe. Ivuriro rero rikora amasaha 24/24 imisi yose, kuva ku wa mbere gushika ku wa Mungu. Ego. Hariho akantu kumbure mwisangije mwoba kw'iri vuriro ryanyu kakabijya kurusha nk'ayandi mavuriro yoba ari nko mu ntara ya Gitega? Bon, kuri Dove of Love ikintu novuga kihari atahandi gushika ngaho Igitego ubu kiraboneka, nuko dufise umuganga w'umuhinga mu kuvura indwara z'umutima wo bita cardiologue, ahaca kabiri mu kwezi, aba ari umunsi wa gatandatu. Aje umunsi wa gatandatu aca asiba uwukurikira, akagaruka kuwundi ukurikira. Rero niko kabirya dufise, kandi iyo aje araronka abantu benshi bavuye barungitswe n'abaganga b'ibitaro bitandukanye canke b'amavuriro atandukanye akorera ngaho Igitega. Ego, rero aba ari n'akaryo ko gupfunya urugendo rwo gushika i Bujumbura, kuko niho ushobora kuronka hamwe n'abo baganga. Ubona yuko kwiyunguruza hari igihe bitoroshe canke n'amikoro y'abantu ataza angana. Ego, ico niko kabirya gushika ubu dufise ahandi udashobora kuronka. Turizeye yuko ivuriro niryabandanya ritera imbere. n'ibindi bisata vy'amaspécialités vy'ubuvuzi bw'ababinonosoye bizobandanya bibaho kw'iri vuriro Dove of Love Clinic. Ego. Turangiza kino kiganiro cacu, hariho akajambo nashaka kumbure kumubaza dogiteri wacu ngaha. Kino kiganiro twagitanguje kugira ngo tugende hirya no hino tuganiriza abantu baba bagwaye, nk'uko nari nakubwiye ati bahisemo yuko benshi boshobora kuza kw'iri vuriro. Kwanza pana benshi, abashoboka bose bogira ababafasha. Rero hariho ukuntu dukoresha ibiganiro hakagira abantu bafasha uwo muntu abagwaye. Hariho amaze kwifatanya natwe, hariho abamama babiri bari muri Australia, umumama ari muri Australia hamwe n'uyundi nabonye umenga sika yamufasha umwe, bagaca bafashanya na KP1 mu gufasha abo bantu baba bafise izo ngwara babuze ikibavuza. Nashaka kumbure akajambo kamwe wogenda ubwiye abo bantu n'akandi kajambo boshobora gutera intege uwundi muntu yoba yipfuza kumbure gufasha mu bwo buryo, kubera abantu bagowe mu iki gihugu c'u Burundi, abantu bagowe mw'isi ni benshi bagwaye ingwara babuze ikibavuza. Nshaka akajambo kamwe wotera intege abo bantu hamwe n'akandi kajambo kumbure wobwira umuntu w'umutima nawe yipfuza kwifatanya nabo kugira ngo aze arafasha. Murakoze. Ni ugushimira rwose by'imvamutima abo Barundi bari muri Australia bakorana na Dove of Love mu kuza bararungika abantu b'iwabo baza kwivuriza ngaha, hama bagaheza bakabarihira ibyo tuba twakoze. Ni ukuri dukorana neza, baturiha ku gihe, kandi nta gushika ubu bimeze neza. Turabateye intege babandanye, ahubwo nibabona bododora hariya bakaronka n'uburyo bukwiye bwo kuvuza n'abandi bantu batari abo mu miryango iwabo gusa, baze babikore. Eka n'uwundi Murundi wese w'umutima aho yoba ari hose ashoboye kugira ako karorero nk'ako k'abo Barundi bari muri Australia, vyoba vyiza cane. Tuvuzanye, kuko mu Burundi hariho abagwara bakabura ikibavuza. Rero abo bantu turabateye intege, turipfuza yuko n'abandi bogera ikirenge mu cabo kugira tubandanye tubungabunga amagara y'abenegihugu, twese tugire amagara meza. Murakoze. Murakoze namwe. Reka kumbure twibutsa yuko ata badafasha ababo gusa, ariko bafasha abantu benshi batandukanye. Umuntu wese afise ikibazo, hanyuma twamuganije bakabona bo mufasha, baramufasha. Kandi na wewe ubona wogira ico ufasha, turaguhaye ikaze nawe uterere mwuwo muganda wo gufasha, kubera nagoma ndabibutse yuko nta myaka 100 tuzomara. Kandi ikindi naco, ukoze neza uzoyisanga mu ijuru. Iyo ukoze neza wisanga mu ijuru. Kandi murabizi, hari umugani bavuga ngo ukoze neza iragukurikira, inabi ntavyo nzi, sindabizi, mugana we nyene ngira iragukurikira, niko bavuga. So reka rero kumbure tumushimire muganga yakoze kuri kano kanya yaduhaye. Ego, murakoze. Natwe nka Dove of Love turashimiye KP1, turashimiye nabo bose dufashanya. Tubipfurije kubandanya mutera imbere, muroranirwa. Hama ibyo dukorana turipfuza yuko twobishira ku rundi rwego, twese tubandanye dutera imbere. Murakoze, muroranirwe mu mirimo yanyu ya misi yose, turabashimiye rwose. Ego, murakoze. Turangiza rero kumbure tumuha amafaranga. Hariho amafaranga si wayatoza, mugabo uno munsi nshimye kuyamwihera dogiteri. Ni igikorwa bakoze, amafaranga ari nka 500,000. Mwakoze mwe mwadukurikiranye, novuga yuko ari aho ubutaha tuzoba dusubira. Merci beaucoup. Alobi na ngai ntango azali na yo, navandaki na ngai aza.